che è compito di valutare e di decretare quale sarà il carro vincitore di questa edizione. I carri stanno percorrendo tutto l'anello circostante la piazza. Ecco, mi raccomando, attenzione a tutti voi che siete lì vicino, perché i carri